Cousin, I dey come out reach bank. You no go withdraw? No, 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 no. I no dey withdraw any money. You know say queue dey too much for bank. I no go fit follow you go, bring am make I help you withdraw come o. Na true o. You know wetin? Abeg, come help me withdraw small thing, abeg. Abeg, help me just give me something. Sorry, no vex. The bill na 2234. Abeg, only 2,000. 2,000 o, abeg. Abeg. What? Funke! Funke! I say make this guy withdraw 2,000, na 20,000 he go withdraw. Why not? Wait, another message don enter. What? Jesus is Lord. This guy don withdraw 40,000. See, he don try my account o. Abeg, you come which kind nonsense that one? The guy don bounce my call. Which kind talk that one? You know you can be prosecuted for that. Apostle will hear of this. Ayele o, Ibosi o. Ayé dorí.